Nyob zoo na, hnub no kuj yog ib hnub uas ze ze tsiab peb caug lawm na yom, ces kuv kuj npaj tau ib qho nyiaj me me yuav coj mus moj rau cov neeg tshwj xeeb ntawm kuv na yom. Ces tej zaum kuj muaj ib cov phooj ywg nej hais tias, los yog tias nej xav hais tias nej twb muab rau luag lwm tus ntau tshaj no, lawv twb tsis muab tso rau hauv Fev es cas kuv ho yuav muab tso, es kuv ho khav theeb dab tsi no na yom. Ces qhov no mas phwj tus xav li ntawd na, ces kuv xav muab tso ua ib tug qauv hais tias txawm yus tau ntau tau tsawg los yuav tau faib rau yus tsev neeg cov uas txawm tsis tau muaj kev khwv thiab no na. Ces kuv thiaj li coj los mus tso rau peb tau saib na. Thiab no yog thawj thawj zaug uas kuv ho muaj, los yog tias kuv ho pub rau kuv tsev neeg thiab xwb. Yav tas los ces muab thiab tab sis txawm muab me me los yog muab ib tug tseg ib tug na yom. Ces no kuj yog ze ze peb caug lawm thiab na, ces kuv kuj tsis muaj dab tsi thiab ces npaj tau ib qho me ntsis khoom plig rau kuv tsev neeg xwb na. Ces no kuj tsis yog hais tias yog yuav khav theeb kev muaj nyiaj li cas na, tab sis mas kuv muab xav lawm hais tias kuv yuav tos kom kuv muaj nyiaj ntau ntau kuv mam li caij no, tab sis mas ntshe yuav tsis muaj hnub npaum cas los tsis txaus, ces muaj me los ho pub me na yom. Ces muab txhiab puav rau lawv tau yuav dej haus lub tsiab peb caug no xwb na yom, ces ib leeg tau ib qho me me xwb na. Tab sis mas txawm tias tau me tau ntau los yog yus muab lawm ces yus yeej zoo siab na. Ces ib tsoom phooj ywg nej leej twg ho tias muaj txoj kev khwv khwv tau nyiaj no los txawm yuav muab tau ntau tsawg los kuj ho caij me ntsis rau cov tsis tau muaj neej thiab cov ua niam ua txiv na, es me ntsis xwb los yog dej siab ntawm yus na yom. Ces yuav muab npaum li uas yus muab tau na, me ntsis xwb los yuav muab na yom. Ces ntawm no yog kuv me na, kuv phob, ho ntawm koj yog ob yawg noob. Me ntsis dej haus xwb na, nws tsis yog dab tsi os. Cov hluas loj leeb zog ces muab tshaaj zog rau cov hluas na. Mej ua na, ua ib los mej txhob xav li cas hab. Ib nthuav mej li peb saib hab. Tub sim li hab, ib laug laug lawm tub sim muab xyoo no muab nyiaj qhov, tub hab nyaab sim hab ob tug, peb sab dlej ntsis rua ib ob tug laug no ib co yuav noj rua xyoo tshab. Seb seb tub hab tub nyaab ob tug muab los cas los kuj zoo sab nawb, kuv ua nam ua txiv ces kuv zoo sab heev lawm nawb. Xyoo laug taag xyoo tshab tuaj ces kuv mej cov tub cov nyaab kuv khwv kuv tau nyam tau kub nawb. Zoo sab nawb tsuas qhov kawg. Laij li cas? Peb xees. Tau ntau tau tsawg los lees xwb na, xyoo no tes tau txhab puav yuav dlej haus xwb los lees xwb. Ua tsaug na, tub sim hab nyaab na. Koj txom koj pum na hab. Cov tub cov nyaab suav dlawg zoo sab mej os, suav dlawg ua dlej sab dlej ntsis muab rua ib coj lug siv lub qaab peb caug no los kuv txij no txov moog peb xees no na. Laam khwv los kuv laam tau, li hab moog coj nce toj los kuv tau, moog tau los kuv tau, kuv zoo sab na. Ua tsaug lawm. Tsis muaj mob tsis muaj nkeeg os, tub sim os, tub mais os, taag nrho mej suav qhov dlawg, mej tau muab nyaj rua ib ob tug laug coj siv ces ua tsaug rua tub sim na, koj tub khwv os, koj tub muaj li cas los koj muab li cas ib rua ib ob tug laug siv ces ib ua koj tsaug ua nyaab mej tsaug na. Tsaug tsaug lawm, mi mi xwb. Thaum xaav mas xaav ntau kawg tab muab los ces thaum muab hlo tes ho muab los no xwb los kav liam. Li naj li xyoo npaaj laib tso mam li ho muab dlua.